بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. روي عن مجاهد رضي الله عنه قال، فيما رواه الطبراني في الكبير. Ат-Табарани «Кабир» деген китабында айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, Муджахид айтхан эди, дейди. Муджахид Ибн Аббасны сохталарынданды, Аллахны разылыгъы анга болсун. Айтады: «رن الشيطان أربع رنات». Шайтан, дейди, тёрт къычырыкъ этгенди, дейди. Бири Аллах налат берген сагъатда, дейди, ма шайтаннга. Бири, дейди, джерге тюшген сагъатында, дейди. Бири Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам туугъан сагъатда, бир къауум риуаятда айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъан сагъатда, дейди. Бири да, дейди, Фатиха сура тюшген сагъатда, дейди. Шайтан къычырыкъ этген. Ранна дегени, былай, дыгалас этиб къычыргъаны, не къарыуун салыб къычыргъаны, анга айтылынады. Айтыргъа, болушсузлукъдан къычыргъаны. Аллах Тагъала мынга налат бергенде, болушсузлукъдан къычыргъан этгенди, дейди. Сора налат берген бла къалмай, джерге тюшюргенде, дагъыда бир къычыргъанды, дейди, алай. Андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам туугъанда да къычыргъанды, дейди, болушсузлукъдан. Андан сора Фатиха тюшгенде да къычыргъан этгенди, деб, алай айтады. Муджахидден келгени, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джиберилсе, деб айтады. Ибн Къутайбиде айтылгъаны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам туугъан сагъатда, деб, алай айтылгъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны рахматы, Аллахны саламы анга болсун, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Биз сени, дейди, рахматха джибердик аламлагъа, деб Аллах Тагъала алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнде Аллах Тагъала рахматны джаярыгъыз деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам рахматны джюрютюрюк адам болгъанын, дунияда да мамырлыкъны, эм да ахыратда да мамырлыкъны джюрютюрюк файгъамбар боллугъун Аллах Тагъала Къуранда билдирген эди. Аллай файгъамбар туугъанын эшитген шайтан, «لأغوينهم أجمعين», деб айтхан шайтан, мен быланы барын да къурутурукъма, барын тиш, эт бети этерикме, барысын бир-бирине къатышдырырыкъма, деб айтхан шайтаннга, аны мамырлыкъгъа чыкъгъан файгъамбар джанына таб келмей. Айтыргъа, бу этген ишлени, бу салгъан заралланы барын тюб этерге келген файгъамбарны эшитген сагъатында, ол сагъатда шайтан, дейди, болушсузлукъдан къычыргъан этеди, дейди, ёкюрген этеди, дейди, ол сагъатда. Бусагъатда биз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан айында турабыз. Бусагъатда Рабиуль-Аууаль айны ичиндебиз, Аллах айтса. Ол ай башланнганлайына шайтан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында къычыргъанча, бусагъатда да бир къауум адамла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъанына маулут этерге, неда къууаныргъа, неда анга бир чурум этерге джарамайды деб ёкюргенле да кёб болады бусагъатда, Аллах кечсин, айтханы болса, сёз ючюн. Джарамайды, аллайды, быллайды, бидъады, динден чыгъарады зат деб тургъанла. Кёб болмай Пакистанда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан кюнюне деб джыйылыб къурманлыкъ этген сагъатларында башхалары да, ол шайтанны джолун тутханла да, келиб ичлеринде бомба салыб атылтхан этелле. Ёлгенле, 50-ден артыкъ адам ёлген. 50-ден артыкъ адамны Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къууаннганлары ючюн атылтхан этелле. Аны не буддистле, не христианла, не чуутла келиб этмегенле, джамагъат. Кеслерини этлеринден чыкъгъан, ислам динде былайды деб этген адамла этгенле. Аллах Тааланы келечиси айтханлай: «لزوال الدنيا أهون عند الله». Аллах Тааланы аллында, дейди, дуния тюб болгъаны тынчды, дейди, муслиман адамны къаны тёгюлгенден эсе, дейди. Аллах Тааланы келечиси айтады. Дунияны тюб болгъаны тынчды Аллахны аллында, муслиман адамны къаны тёгюлгенден эсе, дейди. Ол себебден шайтаннга нек ушагъанла кёб сагъатда муслиманланы бир къауумлары? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан кюню айтылгъанлайына отдан кёлек нек киелле экен? Нек къыйынлыкъгъа джетген, быллай бир, аллай бир къыйынлыкъгъа джетген адамны, муслиман адамны къанын халал этерге чакълы бир къыйынлыкъгъа сукъгъан этгенле. Сагъатда ала бир къаууму, ачыкъ сёлешгенибиз болсакъ, къралдан къоркъгъаны болмагъа эди, Пакистанда этген этерге эдиле сагъатда мындагъыла да, бир къаууму. Аллай бирге кирип турады ичлеринде, ол кёрюп болмагъанлыкъ, ол заран, ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа шайтан къыйналгъан дейди, къычырыкъ этген дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам туугъан сагъатда. Юйюнг къурумагъан, къууаналмай эсенг да, къычырыкъ этме, шайтаннга ушама, нек этесе шайтанча? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъанында, Аллахны саламы анга болсун, 1000 джылны джанып тургъан отлары, межусланы чукъланнган этген, Аллахны белгилеринден. Аланы къуллукъ этип тургъан ташлары 1000 джылдан артыкъ болгъан таш, дейди, джарылгъан этген, дейди. Аллах Тагъала дуниягъа белгиле береди. Аны туугъанын кёргенде, дейди, эшитгенде, иблис къычырыкъ этген, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъанын эшитген сагъатда. Муджахид да айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, къычырыкъ этиучю болмагъыз, эм да хырылдаучу болмагъыз, дейди. Шайтан болгъан къычырыкъ этип хырылдагъан, дейди. Ким къычырыкъ этип хырылдай эсе, дейди, анга Аллахны налаты болсун, деп алай айтады. Айтыргъа, муслиман адамны къылыгъында къычырыкъ джокъду, джамагъат. Хырылдап тишленнгени джокъду. Тишлерин ачхан джокъду. Бир-бирине тиш къысхан джокъду. Была барысы а тышындан келген къылыкъладыла. Тышындан келген къылыкъла бюгюнлюкде ол джарамайды дегенлени ичинден, ол Арслан, Арслан деп бир бар, былайда бир Египетде бир Аллах урлукъ бир, сёз ючюн. Башхалары мадхалийле, чатхалийле. Барысына бир сёзде айтсакъ, ваххабистле, сёз ючюн. Ол да, ол да, ол да, барысы да. Израиль бюгюнлюкде Палестинаны эте тургъанын кёре турасыз, сёз ючюн. Алагъа эм азында аузун джабар джеринде не этеди? Тюз этеди Израиль алагъа алай этген деп алай айтады. Ала, дейди, Израильден даманладыла палестинлиле деп алай сёлешелле. Ма мунга элтелле, джамагъат, была бизни. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа чакъыргъанынг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сюйюмюне чакъыргъанынг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъан кюнюне къууаннганынг быланы джюреклерине окъча тиеди, джамагъат. Аллах Тагъала кеси тюзетсин, барып Пакистанда къарыуунгу сынама да муслиманланы ичинде. Ичлерине бомба салып, ол керекли джерге бар да сына, алай джигит эсенг, сёз ючюн. Алай кесинги къайратыргъа билмей тура эсе, ол къыйынлыкъла бола тургъан кёре тургъанлай. Бир къауумлары алагъа болушургъа джарамайды, ала ашъаритле, матуридитле алагъа джарамайды деп алай айтады. Ашъаритле, матуридитле алагъа болушургъа джарамайды, дейди. Палестинада бусагъатда тюп бола тургъан миллетге, сёз ючюн. Кюн сайын мингле бла бомбала, мингле бла тийип, ёлюкле мингле бла болгъан джерде, бир аланы ичлеринде кёбюсюню джюрегинде къымылдагъан да этмейди алагъа бир джазсымакълыгъы неда бир заты, джамагъат. Сириягъа кирип къазауат этерге керек болгъан сагъатда, джашнагъанны, къургъакъны да къоймагъанлай, уллуну, гитчени да къоймагъанлай, сыйпап ёлтюрюп чыкъгъан ушай элле, сёз ючюн. Аллах ючюн да этебиз деп. Къайдалла ол джигитле бусагъатда? Нек кёрмейле бола тургъан затны бусагъатда? Нек этмейле ол затланы? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны, Аллахны саламы анга болсун, туугъан кюнюне къууаннганлагъа бомбаны салып атдыртыргъа джигит болады да, керти муслиманлагъа болушургъа керек заманда сёзюн да айтыргъа базмайды, джамагъат. Сёз айтыргъа да. Аллах джазыкъсынсын быланы, Аллах болушсун былагъа деп айтыргъа базмайды. Нек десенг, ол сагъатда аланы ура тургъанланы джумушчуларыла была, джамагъат. Аланы ура тургъанланы джумушчуларыла была. Ала чыгъаргъанла быланы, джамагъат. Ваххабистлени ала чыгъаргъанла. Айтмайла ансы, ала чыгъаргъанла, ала къурагъанла, Арабский полуостровгъа ала сукъгъанла, Османский империяны ояргъа ала къарагъанла. Барысы да бюгюн-бюгече да ала ишлейле, ислам динни бир-бирине, муслиманланы этип, бир джерге джыймагъанлай, бир-бирин союп турурча. Къуру элибизге огъуна къарагъыз былайда, джамагъат. Юч-тёрт къотур, баягъы тюрлю-тюрлю группировкала болуп, не этерге билмейле адамла, сёз ючюн. Бири къайсы бирге межгитге чабып барып, бири къайсы бирге чабып. Не затды барысы ол? Ол джюрюген, къымылдагъан затлары барысы ачыуну, кёрюп болмагъанлыкъны, бир-бирин сюймегенликни, бир-бирин кёрюп болмагъанлыкъ аурууну джаялла. Ансы ала ары кетдиле, бери келдиле деп, аны ючюн киши да къыйналмайды. Ары кетгенлери келгенлеринден эсе. Ол себепден, джамагъат, Аллах Тагъала имандан айырмасын. Тюз имандан, тюз ангыдан. Къоркъмай сёлеше билирге керекди айтылгъан затны. Бола тургъан чума келген сагъатында, бола тургъан эпидемия болгъан сагъатында, бар айта эдиле да, буду, къоркъууду, киерге, масканы киерге, алай этерге, былай этерге, затла айтылгъан эте эдиле. Буланы эпидемиялары кирген сагъатда киши сёлеширге унамайды. Кими къоркъгъан эте, кими илгеннген эте, кими тенги бар, кими къалгъан заты бар. Бу ичинге кирген болса, игиликге элтирик зат тюлдю. Сирияны къалай этди эсе, сени да алай этерикди. Тунисде къалай этген эсе, сеннге да алай этерикле. Пакистанда къалай этген эселе, сеннге да алай этерикле, башхасы джокъду. Бир зат тийиб тургъан заты бар. Аны джангыз не къралдан къоркъады, не бир затдан къоркъады. Ол къолуна сауутун бериб, анга бошлукъ бергенлейине, эм биринчи да ол келиб сеннге заран салгъан, джамагъат. Ол себебден Аллах Тагъала кеси Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къачан кёрген этсин барын да, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа туугъанына къууаннганладан Аллах Тагъала этсин барын да. Къууанмай не этерик, сени къутхарыргъа келген адам. Ол сеннге Аллах Тагъаланы рахматын билдирирге, Аллах Тагъала танытыргъа келген адамгъа къууанмай не затха къууанныкъса, джамагъат? Аллах Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сыйын кёрюб, аны джолунда баргъанла этсин барын да, джамагъат. Аллах Тагъала ма бу тюрлю-тюрлю сынауда кёрюнеди дейле да, хар зат сынауда ма кёрюндю. Алайда Египетден олтуруб, тёгерегинден джыйыб, ауаз айта турады. Ийнан, адам джюреги чыдамазча алай затланы сёлешеди. Была, дейди, чууутлардан эсе амандыла, дейди. Юйю оюла тургъан, къырыла тургъан, сабийи да, уллусу, гитчеси да, токларын джабханла, сууларын джабханла, шууруларын джабханла, ёле туралла, къырыла туралла, деме, хайуанны алай болса да джазыкъсыннган этсе, адам муслиманны къой, хайуаннга келсе да ол хали, джазыкъсыныргъа керек боласа. Чууутлардан эсе игиле деб айтады. Иги да айтады, тамадалары алалла. Алалла иелери. Иелери не дейсе, аны айталла ала да. Ол себебден Аллах Тагъала кеси динибизни алайдан Аллах кеси тазаласын, джамагъат. Аллах Тагъала арада, муслиманланы араларында сюйюмню Аллах къоратмасын. Исламны ислам тюз халында ангылатмагъыбыздан баргъанла этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.